Police ebong Tipra Mothani picketer jong bisingo kaisa understanding laikha. In the next 48 hours or maybe slightly more than that, borok je satjon borokni bumung rwna borokno borok greptar khainai. আইনি ব্যবস্থা নেয়, আইনের বিরুদ্ধে তো কেউ যেতে পারে না, এটা পুলিশও পারে না, আমিও পারবো না। আইনে যা আছে, আইনের ধারাকে মেনেই ওনারা শাস্তির ব্যবস্থা করবেন। এই প্রতিশ্রুতি দেওয়ার পর Khumulwngni je 12 ghonta bondh, amo tabuk rosai naharjak sinai. And let the peace prevail, and we have very high confidence on police department. They are capable, they will tackle this situation. এবং অ্যান্টি সোশ্যাল যারা, তাদের উপর ওনারা অ্যাকশন নেবেন, এই ভরসা আমাদের আছে। এমডিসি সাহেব বলবেন। Khumulwng 19 ta bisino twiwi chwng kaisa bondh dabukmani. Abono chwng chini bondh chwng continue tini phungni simi continue tabuk chwng choli tongmani. Phiyaba chwng obono sai mankha je borok samung hamya khainai, samung sitra khainai, borokno romnani bagwi chwngno kok rwkha. Chini oro chini police person chini additional SP sahab, SDPO sahab, OC, tei chini LP sahab tongo. Bongni bwskango no chwngno kok rwui chwng tini je 12 ghonta ni bondh wngmani abo chwng rosaina hasinai. Boni bagwi chwng joto chini tong kosong tongnai bongni tini bo chwng nakarmung sano. Tamni bagwi hinkhe je bororok obo hai hamya sitra khai tongmani area o chwng kaham khe tongnani, shanti bhabe tongnani bagwino chwng je culprit rokno romnani bagwino chwng kosto rwkha ba bondh khlaikha, aboni bagwi khoma sano. Chwng tabuk khe culprit rokno bai samung sitra tangnai rokno police rok romnani kok rwmani bisingtwino chwng tinini bondh no rosai nahakha. Jotono no hambai, tai tini jara chwng oro picketing khainai ba jara chwng gathering nai rokno, chwng joto leader rokno o kokno pusogwi ma sanai, thangwi kaham kwrwngwi nogo kiphilwi thangnani bagwi chini bondh orono chwng rosai najakha. Jotono hambai, khulumbai. Tei kaisa swngmung sir, jodi no tabuk romjakya khe tamo wngnai sir? Ba kok rwmani pore, kok narwkya khe. Chwng abo next sanai tamo wngnai. Romjakya jodi hwnkhe chwngno kok rwmano chwng ma naisiknai. Romjakya jodi hwnkhe tamo wngnai chwng abo next chwng kok rwlainai. Koi din rwkha sir kok le? Borok already miyani simi suru khaikha. Borok kharjak. Borok kharjakni bagwi borokno romwi maya wng tongkha. Phiyaba police rok bono chesta khaijak tam koi din sai jodi maya hwnkhe chwng bwskangni podokkhep tamo wngnai. Abo saklainai. Abo chwng saklainai. Advance chwng abo hai khe chwng sai. Okay. Hambai. Okay. Chalo.